rafiki yangu alikuja nyumbani unielezea shida fulani, atalifukuzwa kazini na hajui atafanya nini. Mke wake amemtoroka, rafiki zake wanamcheka, shida amepata nyingi, amechoka, dunia anajuta. Acha kulia shida za dunia, hebu tulia, Mungu anakujali pia. Acha kulia shida za dunia, hebu tulia, Mungu anakujali pia. Maisha mwendo ni pole, ukipata shida leo usikonde, wengi wako kama wewe usijali. Acha kulia si maisha makali, tizama kwanza uone kesho, usikonde uwape kichekesho, maisha itakuwa na matatizo, muombe Mungu atakupa uwezo. Acha kulia shida za dunia,